Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg. Makapakatawa, makapalit, makapaisem. Ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man nagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asong batkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo. Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagaya mamang tartarabay iti daytoy programa tayo ti surat ngentay drama ket naggapaw kinay pagayam nga Orlan. Kastoy man ti pakabuklan ti surat ni Orlan. Ken ka Mang Bianong. Sakbay ti amin, kablaawan kay man pay amin dita Lady L Production, Lady L Channel. Kastamot kayo kadagiti padak an ayat. Amang tartarabay iti Laughing Leos Bianong kan amin a drama yo ditan. Baruak pa'y Mang Bianong. Katsapil ako mata at ang tumutin, mapaayat kao. Di ka pala pasigod, idi, sadista. Ha? Nagalas mo ito di paragsasaong, Orlan? Nalalas pa iti aramid mo Di naktupay pinadano na yun. Adda aklatan diti ayan ti gate yo anakatakder. Kasla ka mala asino nakapintasan. Tapno ang mong Orlan, jak kaya ti makabasol. No pinastrat ka kat kinagat na kaday taaso me, pakabasbasulan pa'y. Iso nga rin na nakasurat dita beware of dogs. Iso adi ka magpastrat ka talaga. Olbod? Apay nagkasta-kasta ka ditoy. Kapin ano kaya ngamin mo may mangriribok. Nagawan mo't tanabain mo. Apay, dakas tiyo may agdataon. Kan sigud matan nga umayak. Narunot pa yan ti sinelas ka iti kasusubli ditoy. Ita, bastusin nakakasta. Sikatin mo na bimastos! Talaga bastos ka, Melanie. Rumor ka man dinata, pasubsubang ka. Bimalbalasangan ka, bastos! Anya? Isupay ti at daganas ng agchismis, ken agipulong kada kayo, nanang? Talaga nga awan ba inda jay ang Melanie Kasubsubil a babae? Orlan, anak, saan kumamot akasta ati ugalim no paayon nakatimay sa babae? Amuglatan ket anapaay ka. Ngamen, no basteden wano paayon nakatimay sa babae ket agbalinen alaad ken ka. Ken adon ti mauyaw mo ken kuana. Talaga mat nga uuyawan day jay akita ti babae. Apay nga rod ngaya, sinubli-subli man na paninararem idey, no laad mo't gaya makunam. Makapasuron kayo, mananang? Naynayunan nyo ti pan nakabwisit ko? Ay, na Orlan, agbalbaliw ka anak ko, tapno adamot ati mangayat ken ka. Ay, awan tinas ka na baliwak, nanang. Saan adagita ababae ti mang pasuko kanya?
Duan, ababay ti ng biktima kanyak, Melvin. Nang biktima? Talaga mo, biktima ti kinabastos da. Agpada na dya Melanie ken Isabel. Nagaalas damo nga raw. Anya? Naalas ti panangkitam kadakwada. Talaga mo, sa iro day ti panagkitak. Dadael nga raw din ati panagkita, Orlan. Nagpipintas na kaya pabalasang. Paymantasak man ti mga aram kadakwada. Padasa ma, tapno awan mo ti may bagbaga, Melvin. Anya, sinong bata na kan ni Melanie? Saan ko pa nga inaram, ta agtay-timingak. Agtay-timing kawan no binastos na kan. Apay ko maabastusan nak nga, kat nagtakningak iti sango na. Kay kahit nagtupay akain inistorya. Nasa una pa ya, si kakanoti nang bastos ken ko na. Anya, matibab ko day di ababain no tartarabitab. Iso tinang bastos kanyak. Di nagpay pinastra sa impanarpaak na pay tiridaw anang papanaw kanyak. Kasano kat pinagsasawam ka no madidisaan na kang aklunain. Managtagibasit ngamin. Nagalas ti kababalin na. Nagalas pay a tao. Anya? Kastang agpaisaw ti riknak mang biyanong. Tunggal mapaayak ken ayat, kasla sa irawn ti pagkitkita iti sigod na pintas. Ken kagurgurak meten. Ngamen, ti panagriknak ket matagibas si taklaunay. Ta sa anak met alaad. May bilang akmat kadagiti grupo ti natatara kay mang biyanong. Ngem no apay nga awan sumgar adut-dot dagiti babay kanyak. Iti na minsan. Tinasaya at barawk. Saan ka pa'y lama pa nag-ararab? Palabasan pa iti sakit tinakam mo iti makataway. Anya! Ay, unay matenta makatawang tatang? Una, tapno naan-anay ton ti amin. No prutas kumakit na loob daw. Tama din no naganos pa itiriknam. Natangkenanen tiriknak tatang. Narukop tiriknam. Kalukas tama pa ay kan ayat kat agpupudot ka. Apaam ti babaya pinagdatunam. Maditikas ta barok. Napudnuak nga gayat tatang. Ang parparaw paw dagita ababae ang naglalaad. May sapay day tangay kataam. Nagalas ti managuyaw alalakay. Dagiti babae ang mga uyaw kanyak tatang. Uyawan dak, babae ni ti panang pababainday tiriknak nga gayat. Maday ti kasta barok. Iso bagbagan ka tapno masursurum tagbalin nga sport. Iti kasta, makita di babae anadayaw ka amabastid. Makita di babae aman nakaawat ka. Saan ka tagasta nga agpupudot ka? Kalpasan na, uyawom edan. Pasubsubot to pa'y idaamin. Uray saan ako na mga asawa. Abay nanang, mapnek kayon, abaruak iti agnanayon. Apay anadamag mo day ta. Wana, tagpada kayo mutkin ni tata nga kasla saan yun akayat nga agaramak. Kaya't may makiayan-ayat ka, anak ko. Ngem ti saan mi akayat, apaemet ti mangpaay ken ka. Awan pa'y la ti relasyon yo ket agapapa kayon. Kasanun tulaengen ngay no agayan-ayat kayon. Ken ad-adamanen ain to nagasawa kayon. Advance mo ngamin ti utek yun nanang. Anya? Di pala napaspasamak kat inunaan yun. Ay, naanak ko aya. Masirsir matak, babae ni ti kasta, kababalin mau. Anya? Padasumpay laeng ati, saan ako murkursunada iti babae. Adalumpay na imbag, tiriknam.
Masapol natibker ka kadagiti dumteng panakapaay. Anya? Iso nga ulitek anak kao. Liklik ang pailang ti agkurkursunada. Iti oraya sino ababae dita. Dili, bakit ikinalain mga uminom, Orlan? Kaslasan ka, mabarbartag? Anya saan? Itayak pala na ulaw. Gusto nga ro na. Ilas tayong day tabote. No, may bustilin na. Guston. Agawid tayon. Nabartek ka talaga, pare. Agawid. Kung kunamatin ka, balayaw to'y pag-iinuman tayo. Ay, una niya. Sige tayo, maturugan. Talaga kami na, madin. Nanay, awan dito tao. Inturog na ni Tisuelo. Oresyak, maturog ako matin. Makiabay akon kinukuha. Orlan, nasaysaya at siguro no rugyam manen ti mapanagaram. Nanang? Idin sardeng mo ti agaram masansan meten sa bali abalay ti pagturturogam. Masubra meten ti aginom iti arak. Matay ka adi na oras ano kastala ang anak ko. Ay, imbag pa'y dagiti gagayem ko taawan timang pabain kanyak, nanang. Ken, nagraragsak kami ng agbabarkada. Maday ti epekto ti arak ken ka. Iso nga isardeng munday ta na sumok mo anak ko. Nagbalin ka mo to na mamartek. Marunot ati bagis mo no kasta. Iso ang mga asawa kan anak ko. Mang biyanong idinagbaw-inga kiti barkada, pudno ti kuna ni nana nga nagbali na kaun nga artek. Imasi kaun ti arak ken barkada. Iso nagdanag dagiti dadakkel kaw, kat sang kapilit da ang mga sawa akaon. Diyak makaan anaws nga agsubli-sublay, nga agparparigat nga agaram. Kat iti na minsan, Nagmun ati, nasamit awen mo, Venus. Anya? Ita lang nga umay ka dito'y balay kastan ti bagbagam? Aday bagakan ka, Venus. Naibagamon, Orlan. Saan pa? Ibagak pa ilaan. Ala, ibagam nga ruden. Made ti makiap-apa. Iso pagsaritaan kuma dagiti bambanag. Kasi ti ibagbagakan ka. Ngamin, no talaga dinak kayat. Dinak ko man pinadanon ken sinangailay. Iso nalawag kayat na. Iso kiddaw kaon ti sungbat mo. Saan tan nga agplinastik? Anya dagita nasasaw, Orlan? Saan ka plastik? No awan anus mo nga agsubli, saan kan nga agsubsubli? Nana, sumangkaw true ka mo. Awan sapay masaraka kun anasayaat. Makapungpungtot kan samot to, Orlan. No di mo kaya timbagag, saan kan nga agbannog pa'y nga agsubli? Na, nagkarokan. No awaten nak intun agsubliak iti kapamidwa no kapamitlaw wenno kapamimpat awaten nak itan tapno malpas. Anya? Nagpartak matan? Awan daydayaw ti babae no kasta? Daytaket ti kunak. Plinastikan pailaan. No ay ayaten nak kumpet kan. No saan umibad kan. Anya akumpet kay bagbagam? Apay awan delikadesak. Diyak magustuhan ti style mo. Style darasudos. Tanya nga ti kayat mo. Runutal ti sinilas kaw amang subli-subli kang ka.
Ken sayang ti ado nga oras kaw amang subli-subligan ka? Sino kaya? Kat sa anak mo't nga agtatakko ni ti lalaki akaskan ka. Sadot! Ala, pumanaw ka! Nakiapa ka manan. Impuk-kapuk na din na sa dutak. Anya ti kaya nasawan? Pagbalsigan nak? Pagsakduan nak? Paglabaan nak? Sigon, iti panangisalaysay mo iti napasamak saan asadot iti trabaho ti kayat nasawan. Anya? Awan aanusam. Natural laeng met ang agpangina. Tapno saan nga ibaga ti tao alalakaan. Di husto ag ngarod nanang. Plastik ni Venus. Agin didi. Ngam adamat pa nagkursonada na kanya. Iso matibagbagak. Iso ngarod nga anusam. Takasta talaga ti agayat. Aganos, agibtor. Tapno adda magimulam iti udi na. Ay, muray sa anin nanang. Style bulok mo ti kaya na. Aniya? Saan ka maawatan? Da kayo tijak maawatan nanang. Ta isakit yumat da di babae. Ammom Orlan, no siyak ti adda iti sasaaden ni Venus, ket kasken ka ti agdatun kanyak, paro pa kajak pagtatakkunan ti lalaki akasken ka. Ket no agluksaw, de patapua kekon adagaws. Anya? Saan mo takas ni tatang mo idi inaramnak? Nakaan-ano sa nagsubli-sublay. Tunggal agsublay, kompormila ditan ti maaawit na. Idinto ta si kaket, reklamador ka. Nakapuot kan aya iti kasta mapanagaram. Si kalaang mo tinapuot ak akasta Orlan. Diyak amaw no asino titimaw tawidan. Di mon paluspusan ni Venus, Orlan. Nagpintas. Unaanda ka no kasta. Siya kat ti pasukwan nan? Naa. Abay, di ka masayangan. Pagbalinan naki din agtatakko ni ti babae? Awan, ano kasta? Adda ditan tinaglokmeg nga ikan. Mulmuleng-lingang pailaeng. Di ka pailakit sikbaban. Inton nakita sa balay. Nataw-taw kan, agmulagat kan taon. Diyak kaya tinarigat na kasarsarita. Diyak kaya ti pakipot launay. Diyak kaya ti plastik. Anya nga rod ti kayat mo, daytay kuggangay amang pikoten ka. Ha? Si kamoy, pakipot. Mananulag agsubli-subli ka ngay. Exercise mo ati panagsubli-sublime. Anya? Amangan mat no maayayo di talangham. Iso kayat nang agsubli-subli ka. No maay ayaw, inyit nagnakuman ati sungbat na kanya. Kung nakmanloy ka pasyar ni Venus, Orlan. Masadutak tatang. Anya? Amo na mutten nga ay ayatag, na ibagak mutten. Siyempre, oray na pa'y mo ti follow up mo Tapno saan arumwar alalakaan na babae. Dola amin dayta. Kalukwan mo't nga style. Anya? Amo na lang arudo na kayat ko. Kan adamat pa naggusto na kanya. Di sumong batan. Saan nga ado pa ila pagbanugan ti kayat na. Nadamag mon Orlan. Tiyan niya nanang. Adamot bak ng abaro amang paspasyar kin ni Venus. Apay ayanod da. Nay apay, di ka agdanag. Pagdanagak kumagay kat imbagak mutin nga ayatak. Ay sos, laglagi pa, adi na kapayla sinungsungbatan. Saan mo pa ya kaayan-ayat? Saan mo pa nga asawa?
Iso alibre pay laang iti asino man nga agdaton ken kuana. Ket no addan to kapkap nekan na kadagiti agdat-daton ken kuana, de isunton ti sumurutan na. Kasano sumurot kat nakararte. Sumungbat la itiwan kat ipabayag na pa'y. Daytan tulakit di sumurutan. Na, sabali dayjay a Orlan, nasiglat dayjay a Bagnang. Perperan na iti regalo. Kanayon na mapanistoryan. Iso nasingedan iti tunggal maysa. Intun kwan, agkalaysadan. Nataw-taw kan tumetay, Orlan. Nay, papanamil ba yun? Agdardaras ka, may. Inak makibuda siyempre. Ha? Sa dinaw? Ijay ka bang ibang barangay? Abay, asino ti agkasar dita nga mamaw? Daytay nga bak nang agkaraumay diti barangay tayo. Daytay nagpintas ti kutsina ano mablabas diti ayan nyo. Ah, iso ay ati agkasar. Katwain. Awan, naudi ka gaya mo niti damag. Asino ngay may ti kasar na? Di mo ammo? Damagag pa'y ayanom mo. Ni Venus, ti kasar na. Ya? Mang biyanang husto dananang kantatang iti panangibaga da amut talengak. Husto matikunan ni Venus asadutak. Awan aanusak amang follow-up iti nairugay. Nakin inurayak iti angin. Ngem apay ngamen kasta ti babae mang biyanong. Agayat lang arudan, dinapay laklunan. Ado pay lang arte na akunak. No apura amot ida, makiapada. Dayta ti jak maanusan agalad ti babae. Sa dista akunak, taparigatan na ti lalaki, mang biyanong. Siyak nga ta tinagkurang no maipapan kanayat, ta kasla umikay mutayin dagiti babae kanyak, ket adamet langak. Anya ti makunam iti daytoy nga inak inyuman ken ka, mang biyanong. Adda dagiti lalaki naparaburan iti kabailan, maala adagos ti maysa a babae kursonada da. Nakaisigudan na rin kadakwada mapaayat ti sumagmamanaw kadagiti babae. Ket mas daw ka paghayam Orlan, no apay adi mo maaramid daytoy. Apay adi mo saludsudan di tabagay mo. That's right. Saan ka ngamin nga ag-asyom, kayat nakamat, ti kayat mo. Oh no! Agpunan ka iti panawen. Sana mabalin jay apuraem adagos ti amin. That's right. Dagiti babay ngamen, kayat dadaytay barong adda effort na when no panagpursigay kadakwada. That's right. Daytay saan da apura. Correct. Daytay feeling na nga espesyal para ken ka. That's right. Gapudita, mabibiit amat nagtirik na ti babae ken ka. That's right. Ken no agaram ka, siguradum nga amom unayan daytanay crush mo. That's right. Amangan ngamin no rugsula tirik na dayta. Kalpasan na, awan pa ti makalawas ket sa bali man ti kursonada. Oh no! Agbalin ka nga open-minded kadagiti na ibagana tapno ammom dagiti do's and don'ts na seknan dagiti bambanag. Gapu iti dayta maamuam no kabailam nga aramidain. Amuam dagiti banag ano sa dinaw ket komun kayo adwa. Daytay tipo pagisman nyo adwa when no
amuyong aramidan. Kas pangarigan, na asem nga ag-exercise ni Kras. Kalpasan na, eksaktumat na asem ka nga ag-exercise. Dita kayo itan nga agsarsarita no anya dagiti kapanunutan mabalinyaw nga ibinglay iti tunggal maysa. Alright. Mangipay ka iti interes kan kuana iti oray anya apamuspusan. That's right. Mabalin iti personal, That's right. iti text, That's right. wenno awag. Wenno oray anya dita video call nga apps. Ti may sapay napinta sa pamuspusan, ket no ammom, no kasanom, pagkatawaan. Saan mo nga ipakat dayta na'y dinudugsak nga style mo? Wine? Alright. That's right. Ala, kastapay nga road papagayam, ket sapay lakmat, nakaipay kami manayin, iti isem-isem, bueno, linglingay kada kayo amen. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnin na kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama! Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!